Good morning kadokave aphanta. Pini labang ke la hini ke kaselam nangpaklang ponpo, nanglang non. La kecheng abang ke de uti bibe pin pen a-cake abang lo. Pisar atum si nang-order mate de uti pi nangne tho. Amat uti abang pipedet lo. La 1 years pine wedding anniversary pu, laphan si cake nangselam, amat ne abang white si selam pi rong lo jo. Tang-et lo, koson lo langmesen lo ma. La next abang ke 1 years kechok pu oso aphan hede, amat pink color si selam pi rong lo. Icing kuri abang nang ke nangpaklang pon lapledet lo, la white cake abang ta, lapen labang ta nangpaklang ponpedet lo. Athe video dingret mate, so paklang kladet lo. Labang ta white pen pink si selam, pink pen white hede. Asapso color langmechet pu amat pink si selam rong pulo jo. Tang-et lo jo, labang ta. Kadokave aphanta pini ke la-an verlo, adap keme kardom.